Ketika seorang guru tidur sendirian di kelas yang gelap, terdengar suara aneh dari papan tulis. Lagi-lagi Pak Oka langsung bangun, ngeliat ke sekeliling. Tapi tetap nggak ada siapa-siapa warga malam. Di situ Pak Oka udah ngerasa kalau ini nggak beres. Langsung tuh baca-baca doa. Dan mendadak justru dia malah makin gelisah. Dan tiba-tiba dari arah belakang nih papan tulis, srek, srek, srek. Itu kayak kuku dicakarin ke papan tulis, tau gak lo, kayak srek. Tapi belum juga selesai itu ayat kursi. Dari arah belakang, dari arah papan tulis, muncullah sosoknya. Sosok tinggi, kurus, hitam, gak ada rambutnya. Dia lagi ngerayap pelan-pelan dari belakang papan tulis ke arah plafon, bro. Ke arah langit-langit.